Samuel nihna bung 18. Absalom zoh leh thah in a om. Huan David in a kianga om mite a sima, sepaih 1000 tunga heutute, 100 tunga heutute a bawl hi. David in mite a sawlkhia a, mun thuma khen mun khat Joab in a heu a, mun thuma khen mun khat Joab unau Zeruia tapa Abisai in a heu a, mun thuma khen mun khat Git mi Ittai in a heu hi. Kawmpipan mite kiangah, Keimah leng nou toh ka kuan ngeingei ding, a chi hi. Himahleh mipite'n, Kuan lou e, koute zaw ka taimang hita le ung leng, khawk a sa kei ding uh. A kimkhat hiam va si le ung leng, khawk a sa kei lai ding uh. Nang koute 10000 sangin na manpha zaw hi. Huaiziakin khopi apan hon panpih dia na om a hoih zaw hi, a chi hi. Kumpipan a kiang uah, Hoih na sak bangbang un ka hih ding, a chi hi. Huchiin kumpipa kulh kongpi bulah a dinga, mipi tengteng a zaza in leh a sangsangin a paikhe zungzung uhi. Kumpipan Joab leh Abisai leh Ittai kiangah, Kei ziakin tangval Absalom tungah nemtakin hih un aw, a chiin thu a pia hi. A mipi tengtengin Absalom tungtang thu a kumpipan sepaih heutute tengteng thu a piak lai a za uhi. Huchiin mipite Israel mite dou dingin kidouna munah a hoh ta uhi ua, a kidouna uh Ephraim gammang ahi. Huaiah David mite maah Israel mite a vuallel ua, huai niin sepaih 20000 a that uhi. A kidouna uh huai gam tengteng a uap vek ngal a, huai niin namsau sangin leng gammang sunga mang a si a tamzaw hi. Absalom in David mite a bingtuah guih hi. Absalom sasabiltung tunga tuang ahi a, tawsawsing hiang bawk phatak nuaia sabiltung a luta, a tawsawsing ah a lu a awk hi. Lei leh van kikalah a luai nilouh hi. Sabiltung a taisuak hi. A kua hiam in muin Joab a hilh a, Ngaiin, tawsawsing ah Absalom kikhai nilouh a ka mu, a chi hi. Joab in a hilhpa kiangah, Ngaiin, huai lah na mu ngala, bangziaka hihlum a leia kesak pah ngal lou? Huchibang a hih hi lechin, dangka 10 leh kawnggak hon pe pah ding hi vengin, a chi hi. Huai miin Joab kiangah, Dangka 1000 mu ding hi leng leng kumpipa tapa tungah ka khut ka kha kei himhim ding. I bil ua i zak mahmah in kumpipan nang leh Abisai leh Ittai kiangah, Tangval Absalom kuamah in khoih het kei un, chiin thu a hon pe ngala. Ginom huailou takin na that mawk leng kumpipa lakah bangmah sel theih ahi ngal kei a, nang lah na kihulsak nawn maimah tuak ngala, a chi hi. Huchiin Joab in, Hichibangin na kiangah ka om nilouh thei het kei, a chi hi. Teipi thum a tawia, tawsawsing lakah ana hing lai Absalom lungtang a dawt pailet hi. Joab galvan tawi tangval 10 in a hong um ua, Absalom a sun ua, a that ta uhi. Joab in pengkul a muta, Israel delh mipite a hong kik nawn ua, Joab in mite ana nang bikbek hi. Absalom luang a la ua, gammangah leihawm thukpi ah a pai ua, a tungah suang a sekhawm venvon uhi. Huchiin Israel mi tengteng amau puanin chiatah a taikik ta uhi. Absalom in a dam laiin kumpipa phaizangah amah theihgigena ding suang ana phut khin hi. Ka min a daihlouhna ding tapa lah ka nei ngal kei a, chiin ama min a tamsak hi. Huchiin tuni tanin hiai Absalom theihgigena suangphuh chihin a om hi. Absalom sih thu David hilhin a om. Huchiin Zadok tapa Ahimaaz in, Ka va tai dia, Toupa melma phu laksak dan tanchin kumpipa ka va hilh ding, a chi hi. Joab in a kiangah, Tuniin zaw tanchin va hilh nai ken, nidang chiangin tanchin va hilh zaw in, kumpipa tapa a sih ziakin tuniin zaw tanchin bangmah va hilh dah in, a chi hi. Joab in Kus mi kiangah, Kuan inla, na thil muh kumpipa va hilh dih ve, a chi hi. Huchiin Kus mi a kuana, a tai khe pah a. Zadok tapa Ahimaaz in Joab kiangah, Koi a bang hitaleh Kus mipa ka va delh ding ahi, a chi hi. Joab in, Ka tapa aw, tanchin hilh man lah na mu kei dia, bangziaka tai ding na hia? a chi hi. Himahleh aman, Koi a bang hitaleh ka tai ding, a chi hi. Aman a kiangah, Tai mah ve leh, tai mai ve leh, a chi hi. Huchiin phaizang lampi ah Ahimaaz a tai a, Kus mipa a makhelh hi. Kulh kongpi chial kikal ah David a na tu hi. Galvilpa kulh kongpi ponung zaw pen tunglam ah a paitou a, a dak vialvial hi. Ngaiin, mi khat kia in a hong tai hi. Mi khat kia a hong tai hi. Galvilpa a kikou a, kumpipa a hilh hi. Kumpipan, Mi khat kia ahihleh tanchin hon gen ding nei ahi ding, a chi hi. A hong tai mengmeng a, a hong naih hiaihiai hi. Galvilpan midang hong tai a mu nawn hi. Galvilpan kongkhak vilpa a sam a, Ngaiin, midang mah amah kia in a hong tai nawn, a chi hi. Kumpipan, Amah leng tanchin hong tun sam ding nei ding ei ve, a chi hi. Galvilpan a masapen taidan Zadok tapa Ahimaaz taidan bang mahmah in ka thei, a chi hi. Huan kumpipan, Amah mi hoih mahmah ahi, tanchin hoih hon tun ding ahi, a chi hi. Ahimaaz in a sam a, kumpipa kiangah, Bangkim a hoih e, a chi hi. A mai a lei si in kumpipa ma ah kun in, Toupa, ka toupa, sual a ka khut khak tum mite daltanpa Toupa na Pathian phatin om hen, a chi hi. Kumpipan, Tangval Absalom a dam na maw? a chi hi. Ahimaaz in a dawng a, Joab in kumpipa sikha, kei na sikha mahmah hon sawlkhiak lai in, a buai nuainuai un ka mu a, himahleh bang ahia chih ka thei kei, a chi hi. Kumpipan, Na pa mah hong ding, ka pa mah hong ding ta dih in, a chi hi. Huchiin a pa mah a na ding a, ngaiin, Kus mi a hong tung hi. Kus min, Toupa na kumpipa adingin tanchin hoih ka hon tun hi, na tungah helte tengteng phu tunin Toupan a hon laksak hi, a chi hi. Kumpipan Kus mi kiangah, Tangval Absalom a dam na maw? a chi hi. Kus mi in a dawng a, Toupa ka kumpipa melmate leh na siatna zong mi tengteng huai tangval bangin om vek uhen, a chi hi. Huchiin kumpipa a lungdong mahmah a, kulh kongpi ah a dantan ah a hoh tou a, a va kap hi. A pai tou kawmin, Aw ka tapa Absalom, ka tapa Absalom, na sih sikin si zaw mai leng ung aw maw, aw Absalom, ka tapa, ka tapa, a chi hi.